Helo, Helo ffrindiau! ffrindiau! Mae'n amser rhigwm. Dyma Liz. And dyma Sian. A da ni am ddechrau efo can am dractor. Ww, ia. Iawn, Liz. Un, dau, tri. Dyma ni yn mynd ar y tractor coch, y tractor coch, y tractor coch. Dyma ni yn mynd ar y tractor coch, mynd i lawr i'r dre, bip bip. Dyma ni yn mynd ar y tractor glas, y tractor glas, y tractor glas. Dyma ni yn mynd ar y tractor glas, mynd i lawr i'r dre, bip bip. Dyma ni yn mynd ar y tractor melyn, y tractor melyn, y tractor melyn. Dyma ni yn mynd ar y tractor melyn, mynd i lawr i'r dre, bip bip. O, da iawn! Licio hwnna. A dyma ni, wan Liz, y nesa. Yn y dre dau a tri banana? Ie, ie Liz, ie. Dyma ni, ie. Un a dau a tri banana, pedwar a pump a chwech banana, saith ag wyth a naw banana, deg banana melyn. O, mae gen i bwni yna yma. Bwni. Bwni bach, bwni bach. Un bwni, dau bwni a tri bwni'n dawnsio. Pedwar bwni, pump bwni, chwech bwni'n dawnsio. Saith bwni, wyth bwni, naw bwni'n dawnsio. Deg bwni'n dawnsio'n llon. A Yay! Bwni yn ôl. A dyma ni, yr un nesaf am deryn bach. Ia. A ni. Dau dderyn bach ar ben y to. Dyma Jim a dyma Joe. Dos i ffwrdd Jim, and dos i ffwrdd Joe. Tyrd yn ôl Jim, a tyrd yn ôl Joe. Unwaith eto, unwaith eto, ia. Ia. Reit. Dau dderyn bach ar ben y to. Dyma Jim a dyma Joe. Dos i ffwrdd Jim, a dos i ffwrdd Joe. Tyrd yn ôl Jim, a tyrd yn ôl Joe. Da ni! A nesa dros y dudalen, fi'n meddwl, ia, ia, ia. Da ni, da ni'n mynd Ah, o, da chi'n gwybod y, da chi'n gwybod y gan yma, yn ydach, reit? Mi welais Jac y do yn eistedd am ben to, het wen ar ei ben a dwy goes bren. Ho, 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 ho. Mi welais Jac y do yn eistedd ar ben to, het wen ar ei ben a dwy goes bren. Ho, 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 ho. Na ni! O, da! Beth am y nesaf, Liz? Be da ni'n neud? O, Da i bach yn mynd y co? Ie, nawn ni ie, nawn ni neud hwnna. Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd am bob troed. Dau gi bach yn dŵad adra, wedi colli un o'i sgidiau. Dau gi bach. Unwaith eto, dwi'n meddwl. Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd am bob troed. Dau gi bach yn dŵad adra wedi colli un o'i sgidiau. Dau gi bach. O, ni'n siarad am dau gi bach. O, a dyma ni, yr un nesa. I fewn i'r arch â ni. Dyma ni. A da ni am ddechrau. Iawn? Yr eliffant mawr a'r llwynog bach i mewn i'r arch â nhw. Ni welsoch chi rioed y fath halibalw i fewn i'r arch â nhw. Ribydires, ribydires i fewn i'r arch â nhw. Ribydires, ribydires i fewn i'r arch â nhw. Nawn ni roi nhw yn yr arch, ie Liz? Na ni, yn yr arch â ni. A nesa. Y ceffyl del a'r ddau darw bach i fewn i'r arch â nhw. Yn nod y fath halau fel o i fewn i'r arch â nhw. Ribydires, ribydires i fewn i'r arch â nhw. Ribydires, ribydires i fewn i'r arch â nhw. A maen nhw'n mynd i fewn i'r arch. Na i roi nhw yn yr arch yn fanna. A wedyn, y llygod oedd yno, un bach ac un mawr, i fewn i'r arch â nhw. Ni welsoch chi rioed y fath halibalw, i fewn i'r arch â nhw. Ribydires, ribydires, i fewn i'r arch â nhw. Ribydires, ribydires, i fewn i'r arch â nhw. Da ni, na fo, ni'n rhoi y llygod yn yr arch, Liz. Yn yr arch? Yn yr arch. O, a, diolch, Liz. A mae yna anifeiliaid yn yr arch yn barod. Sgwn i beth sydd yn yr arch. O, o, mae ni. Ydy hwn. Dafad. Dafad, me, dafad i hwn, ynde? Dafad, nawn ni roi y dafad yn ôl, a be arall sy'n yr arch? O, hwyaden bach. Cwac, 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 hwyaden bach ddel. Ynde, hwyaden bach. Rhoid yr hwyaden yn ôl. A be arall? Buwch. Buwch. Mŵ. Buwch. A hwnna nôl yn yr arch. Yn ddiogel. A be di hwn, Liz? Mochyn. Mochyn di hwn. Mochyn, ia. Fewn i'r arch â ni. A be arall? O. Be di hwn? Mochyn arall, ond mochyn deiar di hwn. Mochyn deiar, sbiwch del. Del di hwnna. Mochyn deiar, nôl â ni. Be arall da ni? O, mae yna ma 'na rhai ar goll, dwi'n meddwl. Ie, yeah, ar goll. Sgwn i lle... O, dyma ni. Y twrch deiar. Twrch deiar ar y llyfr. O, diar mi. O. Dyna ni. A mae'n amser i ni ddeud ffarwel, wan, yn dydi? Deud hwyl, ma ni. Hwyl fawr, ffrindiau. Hwyl fawr, ffrindiau. Hwyl fawr, ffrindiau. Mae'n amser dweud hwyl fawr. Hwyl fawr!